Paskong Dabawenyo ulit. Paskong Dabawenyo. Pasko Fiesta sa Davao. Made of banig, all covered. The adorned banig. Nice. Abante, abante. Made of banig. Pasko Fiesta sa Davao. Ligayang Pasko. Ay, ako sa parade. Oh. Kaya na lang ako. My angels in the back. I say hi. Say hi to my vlog. Happy Pasko dahil maligayang Pasko. I have angels at my back. Angels at my back. Hi. Hi to my vlog. Hello everybody. Merry Christmas. Pasko Fiesta. Hi, where are you from? Taga saan kayo? Ha? Bidasco? Wala sa dapit ang Bidasco? Panakan Elementary School? Bidasco, Panakan Elementary School. Oh, look at their Christmas costume sa Pasko Fiesta sa Davao. Oh! Ana subaan. Sige, bigyan niya. Sige. Okay. Ano sana ko gawin ko 3 minutes para upload sa kuwang YouTube. Hello guys. Hello everybody. Welcome to Pasko Fiesta sa Davao. Our event tonight. Ha? Oo, malaki na. Kayo na. Oo. I have a lot of angels, guys. Yellow wings. Hello, guys. Happy Pasko, ha. Ligayang Pasko.